Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya koumi fondar borót torfóttun añára Rohingya fondar entan lobolla aigiyói goi Kutupalong kemp 6 or mazé tinnúa ustador ze fuainúne bec bec fare, e fuain inore entan lobolla aigiyói goi, inore sual habas diyóre, sual habas hoói diya zar. Fuain sosai? Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya koumi fondar borót torfóttun kaidar sual, okkol 2025. Nizor nam. Nizor nam lekíba de. Bafor nam. Foidaic. Arkanor thíkana. Nizor nam man, bafor nam man, ho bosór. Foidaic mane ho bosór. Arkanor thíkana mane hon farar. Arkanor hon farar elaka giri. 1 lombor sual dóro. Hézor horof ar afuri fol ulta fulta lekí do. Hézor horof hoó asé? Mane horof hoó asé? Afuri fol hoó asé? Beggún hoó. 30. Lamar tucur hoó asé? Tinno. Or tucur mazé horof lekíba ar ekku. Lamar tucur mazé lekíba. Lekíba de, ulta fulta gorí. Ki gorí? Ulta fulta gorí. 1 lombor sual. 2 lombor sual to, duitó zane? Afor ifor 10 ttu fottí bole tinno tinno mesal lekí do. Afor, ifor, ufor, efor, ofor, tabona, har, baika, la, tana, tosir. Afor inno horo? Bole tinno tinno mesal lekí do, lamar ttu afor le tinno, ifor le tinno, ufor le tinno, efor le tinno, ofor le tinno, nahar le tinno, har le tinno, tela le tinno, tana le tinno, tosir le tinno. Ebar ho lombor sual? 3 lombor sual. 3 lombor sual dóro. Kinna wa, kinna ya, nga ar nya loi tinno tinno mesal lekí do. Lamar ttu dekó na? Dekí de. Kinna wa le tinno, kinna ya le tinno, nga le tinno, nya le tinno. Hoó? Ebar ho lombor sual? 3 lombor. 4 lombor sual. A sakin óiye de héndilla tinno mesal lekí do. A sakin óiye de héndilla tinno mesal lekí do. Lekí do. A boite dekí diba a sakin. Uggwá, duwá, tinno. Ho lombor sual ki ói? 3 lombor. 5 lombor sual. Ho lombor sual? 10 sówan Arkanor farar nam. Hoó? Sówan. Hoó? Sówan. Ó añára zere, añára ze dec fara accíl. Añára deci Arkaniri. Héçe hoón farar nam lekíba de. Sówan. Sówan. Ar sówan maincór nam lekí do. Hoó? Sówan. Hoó? Sówan. Tóile sówan farar nam, ar sówan maincór nam lekíba. Ebar ho lombor sual? 5 lombor sual, cúndor gorí leká, cúndor gorí lekíba, zehetu gile 100 mark. Ere entar ar ki asé? Saij ekku asé. Ki asé? Iba lekíba bade óine. Era sual buijjó né? Tóile fañswá sual, onorar ki? Fañswá sual loi onora muúntu házir ói juab diba de ore. Kagos iyan. 1 lombor sual óilde ki? 28 horof, afori ifor 10 añí ulta fulta lekón. 2 lombor sual óilde, afori ifor 10 ttu fottí bole tinno tinno mesal lekón. 3 lombor sual óilde, kinna wa, kinna ya, nga ya loi tinno tinno mesal lekón. 4 lombor sual óilde, a sakin óiye de héndilla tinno mesal lekón. 5 lombor sual. Ehón fuain ókkole entan de héçe bútottun añára kessú, zetará niki entanor mazé lekí faijjé, hítarattú kessú sual asaili ókkol goijjum. Zen niki leikké ar dase hínor foraiyó dase añára saiyum. Yar fore onora beggín dekíban, soón onora. Huzur, e saidottún aiyón, uggwá maiyafuattún, ibá dase beci gorí leikké dehá zar, ibáttu kessú jinis ókkolore fusár gorón, onora soón sual habosor dase hondilla gorí dase ibá fura goijjé. Macállah, macállah. Ibáre kessú sual ókkol do ame. Forar do. Dóro. Ehón aiyóre añára uggwá añárar murubbi dóronor manúic dháke aiyóre foóñsi ai, zibá niki añárar buzá mozin añárattún umor beci óiye de héndilla uggwá maincé arzu ar tamanna gorí aiyóre nizor zubanore hoijjé. Onora dekíban. Toi añárar báiyor lekáiye deháiyum onorare, báiyottún foráiye deháiyum, báiye ar ki fanna hoijjé hoódde jinis ín beggín onorar muúntu tuli dóribolla kucíc goijjum. Fari de tákile añár báiyor forisoy gán zanibolla sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mondur Uttor Kiyari Farangor. Añár nam Muhammod Taher. Añár boyos 37 bosór. One yar age ki fonnare foijjíla? Zen niki añára iskul asé, moktob asé, hefzohana asé, madrasa asé, hér bútottu ki one hono fonna foijjó na né? Añí yar age sóçot mazé turamura private sailam, English adde Burmese turamura hát gana, iskul tori fonna no fori. Yar fore añí Arobi foijjí, Allaye añáre Kuran Corif foraiyé. Toi oinno bec fonna no fori. Yar fore añáttu sóçot tollóti elómor arzu hísabe añí cómore beci kurbani di, cómore bekar no félai. E hísabe añárar imam sáb ókkole mosjidor mazé zehón motobor mazé fonna forer, Kintu añí mosjidor imam sábottú Ruáingga fonná sair. One Ruáingga fonnáre de asé, mosjidor imam sábottú sair. Beca beci cúkuriya. Onottú kiyólla endilla cóuk ar zuar tamanna foida óiye, ottó ibát mazé. Zen niki, onor umor hoto óiye, hoddúr gile 30 otóba 37. 37. 37 bosór mazé kiyólla onottún fonná foribálla arzu tamanna óiye, yián zani bóle. Añáttu cóñço tollóti fonnár arzu de, hé hísabe añí ebbe, aijó foijjonto fonnár arzu de, añí fonnár arzuré mutamuti mithái no fari. Añára buzí faillám, iyót aiyóre, gura táki tollóti fonnár arzu tákileyo kintu kessú haronot asé fonná ókkolóre hásol gorí no fare. Ehón zodi añárar báiye zodi saá de ói táke, eskulot zai fonná foribálla, endilla modorasat zai fonná foribálla, 10 bosór, 12 bosór cómoi lagibo de, yiánor zoriya shortcut ot mazé barí cómot mazé zodi fonná foitto saá de ói tákile Rohingya zuban ot asé barí cómot cíki fare de yián añárar báiye zani faijje. Hétolla bóli Rohingya zubanoré foriyóre kaidar kitab zibá niki asé uggwáre fori, ehón uggwár entanor diye, añára faidde ói tákile báiyor leká gín onorár muúntu deháiyum, onorá soón. Accá, onottú foitte ín hotó din laiggé ze? Añí prai 2 mac aní goitte adá kelasor kitab ibá céc óite. Onorá aró cúndor gorí diyan de soón, 2 macor bútore leká hondilla óiye ar e ze jinis ín leikké ín beggúnore mukhosto leikké de héndilla kessú jinis, zilla niki mukiya ze leikké de héndilla kessú jinis. Tó ibá zodi 3 mac, 4 mac, 1 bosór fore de ói tákile, ibár leká hondilla óibo? Ibár fora hondilla óibo? Ecé añára 2 macor bútore fora yó hoddúr óiye jinis yián onorár muúntu tuli dóri félai saiyum. Kitab ibá onor gura foijjé de? Incállah. Añí ze honó zagattún ibáre fora dite ói tákile onor fori félaibo de? Incállah. Onor uti iyóntun ei jinis fora gelam attún. Ra, za. E zofar asé ze? Ra, far, ra, za, far, za, ra, za. Cúkuriya. Ibá fora asé ze? La, ifar, le, fa, ifar, fi. Lifi, la, ifar, li, fa, ifar, fi, lifi. Lifi mani ki ze? Lifi mani gol life de lifa. Ibá ki ze? Ra, ibá ki ze? Ta, ta ufar tu, ta ufar tu, ta ufar ta, tuta. Tuta mani ki ze? Tuta mani tuta fai. Beca beci cúkuriya. Añí entún Arbi ttu kessú jinis ókkol buzar gorí zaiyum, kiyólla hoilé cúrur mazé añára ziín buzí, iín óilde word ókkol. Ehón añárar hotár mazé sentence ókkolore de asé, yáni ek cúr cúr ókkolore fora diyum. Ei hísabe iínore foribar niyo saiyum. Añára faridde óite gele entú e nombor gán fora, mane entú cúruttún abberiya. Dó fora asé? Dec. Da efor ca dec. Sa ofor tela so. Sa afor tela sa, ra ifor ri. Sari. Dec sari. Ka efor ke. A sakin na efor ne. Kene. Dec sari kene. A afor ya ai. La afor tela la. Kene aila. Dec sari kene aila. Ka efor ke. A sakin ma ofor ta mot. Kemot. Dec sari kene aila kemot. Macállah. Koumi fonnar uore, ude Rohingya fonnar loi mehénnot gorar fore fore, Rohingya koumore nizor adoijja decor yadgiri goráiye, ar decor kessú hál haliyot ókkolore yó muúntu naiyé de new generation ókkolore yadgiri gorái dibar lai kucíc edde mehénnot goredde en uggwá board. Hás gorí, onorá zon, aró uggwáttun aró bura bura umor óiye de endilla sillai jomat diyé de, tin sillai jomat, ek sillai jomat, endilla jomat ókkolot mazé yó Rohingya fonná ibáre foriyóre, endilla Kuranore torjuma goijjé de, hádis ókkolore torjuma goijjé de, iínore foradde en asé. Ehónor wattót mazé beca beci zaga ókkolot mazé añára lot ói táki, Rohingya zubanor mazé hádis ókkolor taalim der ar boyan ókkol goredde endilla añára dekí fari. Onorá beggúne duar aros gorir ar koumi fonnar boardor yó mehénnotor zodi iyattún aró barai goró de óite gele Rohingya community ye hom cómor bútore asé elómdar boni nizor decór lai buli mehénnot gorí nizor decór hók wala ar kúalai faribo buli añára acá gorí. Añára ehón aró uggwá báiyottún saibálla kucíc goijjum kessú jinisore, yar fore ustad ókkolor forisore onorár muúntu tuli diyum.